Медицинон кусджытӕ Беслӕны трагедийы бонты хорз хъуыды кӕнынц. 16 азы размӕ сӕ размӕ стыр хӕс ӕвӕрд ӕрцыд аирвӕзын кӕнын ӕмӕ цард бахъахъхъӕнын. Ӕхсӕвӕй-бонӕй операцион хайады. Хъыгдардбаййафджыты-иу минут дӕр иунӕгӕй нӕ уагътой, уӕдӕ фӕллад цы уыд, уый дӕр нӕ зыдтой. Афтӕмӕй разӕнгард кодтой чысыл пациентты дӕр. Рынчындонӕй здӕхгӕйӕ кӕцыдӕртӕ сфӕнд кодтой дохтыр суӕвын. Сывӕллӕтты республикон клиникон рынчындоны медицинон кусджытимӕ фембӕлд не сфӕлдыстадон къорд. Бырнацты Мӕдинӕ кӕсы йӕ чысыл пациентты къамтӕм. 16 азы рацыд, фӕлӕ йӕ хорз хъуыды кӕны, алчидӕр дзы куыд фӕцӕфтӕ ӕмӕ цы ӕфхӕрд баййӕфта, уый. У меня осталось много фотографий с тех пор, но это когда дети уже лежали в Москве, в Российской детской клинической больнице, где им оказывали вот помощь. Но я их так хорошо помню, что с ними было. Там, вот у этого мальчика там проникающее ранение коленного сустава, осколок находился прямо в внутреннем мыщелке бедра. Оперировали коленный сустав. Это, по-моему, Баликоев мальчик. Там были множественные ранения с инородными телами, с осколками. А вот следующая фотография. Это Замира Мамсурова с мамой. 2004 азы Бырнацты Мадинӕ уыд Мӕскуыйы медицинон институты аспиранткӕ. Уыцы иу рӕстӕг куыста сывӕллӕтты клиникон рынчындоны. Теракты тыххӕй куы фехъуыста, уӕд ӕвӕстиатӕй йӕ райгуырӕн республикӕмӕ сыздӕхт. И как только вот произошел взрыв, на второй же день я прилетела в Осетию, чтобы хоть как-то чем-то помочь. Наши ребята очень тяжело работали, потому что огромный поток больных, огромное, вот нужно было очень много работать. И, слава богу, хоть немножко я им помогла. Когда стало полегче, ну, с первого-второго дня уже начали тяжело, сперва тяжелых больных отправлять в центральные клиники, потом вот уже полегче, полегче. И когда уже большинство детей отправили в Москву, я вернулась обратно и продолжала долечивать их в Российской детской клинической больнице. Уыцы ӕвирхъау рӕстӕг дохтырты хӕс канд медицинон ӕххуыс бакӕнын нӕ уыд, фӕлӕ ма сабитӕн ӕмӕ ныййарджытӕн ныфс бавӕрын. Уӕды сывӕллӕттӕй бирӕтӕн ныр дӕр ма дохтыр амынддзинӕдтӕ дӕтты. Бирӕтӕн дзы сӕхицӕн дӕр цот фӕзынд, кӕддӕриддӕр сӕ уарзгӕ ӕрымысын, кӕд зын рӕстӕг уыд, уӕддӕр. Хатгай иумӕ куы фӕныхас кӕнӕм, уӕд афтӕ фӕзӕгъӕм ӕмӕ скувӕм, цӕмӕй ахӕм ӕвирхъау цау макуал ӕрцӕуа нӕ Ирыстоны ӕмӕ ӕппӕт дунейыл дӕр. Фӕлӕ нӕ царды фӕндӕгтӕ уӕд кӕй баиу сты, ууыл ныртӕккӕ цин кӕнӕм. Тынг бирӕ сӕ уарзын уыцы сабиты. Сывӕллӕтты республикон клиникон рынчындоны хирургийы хайадмӕ Беслӕны теракты рӕстӕг бахауд 200 сабийӕ фылдӕр. Дзукъаты Асланӕй рох нӕу, ӕппӕт дохтыртӕ дӕр ӕххуыс кӕнынмӕ кӕй фесты, уый. Реанимацийы ӕмӕ хирургийы хайӕдтӕ пациенттӕй дзаг уыдысты. Кӕй рад уыд кусынмӕ, уымӕ ничиуал касти. Не ппӕт дӕр рацыдыстӕм. Стыр ӕххуыс нын бакодтой студенттӕ дӕр. Кӕмдӕр рынчынты операцион уатмӕ схӕссын хъуыди. Иу сывӕллон аластам операцион хайадмӕ. Йӕ тъӕнгтӕ, уыргтӕ ӕмӕ цӕстытӕ хъыгдӕрд баййӕфтой. Ӕртӕ къордӕй йыл куыстам. Зын уыд, ӕнӕмӕнг исӕн хайады чи куыста, уыдонӕн дӕр. Дзукъаты Аслан сывӕллӕтты республикон клиникон рынчындоны кусы дыууын азӕй фылдӕр. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ теракты бонтӕ уыдысты ӕппӕты уӕззаудӕр. Иу сывӕллоны хорз бахъуыды кодтон, ӕртӕ азы йеддӕмӕ йыл нӕ цыд. Спортсментӕ йӕ бабӕрӕг кӕнынмӕ ӕрбацыдысты. Дӕ мад кӕм и, зӕгъгӕ йӕ куы бафарстой, уӕд сын дзуапп радта, нырма скъолайы ис, фӕлӕ тагъд фӕстӕмӕ раздӕхдзӕн. Палатӕйы спортсментӕ сӕ цӕссыгтӕ сӕрфгӕ рацыдысты. Беслӕны скъолайы срӕмыгъд кӕй ӕрцыд, уый аххосӕй бирӕтӕ ӕвзӕр хъусын райдыдтой. Цориты Земфирӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕрмӕст сабитӕн нӕ кодтой ӕххуыс, ӕдӕппӕтӕй уыцы рӕстӕг скодтой 40 операцийы. Сабитӕй иутӕн се нӕниздзинад хъыгдардӕй баззад. 2006 азы нын балӕвар кодтой сӕрмагонд микроскоп. Уӕд нӕм ссыдысты Германи ӕмӕ Францийы дохтыртӕ дӕр. Беслӕны теракты цы сабитӕ фӕцӕфтӕ сты, уыдонӕн операцитӕ кодтой, се ппӕты дӕр хорз хъуыды кӕнӕм. Дохтыртӕн алы пациент дӕр у ног фӕлтӕрддзинад. Ӕппӕты зынаргъдӕр хӕрзиуӕг та сын вӕййы, адӕймаджы цард куы бахъахъхъӕнынц, уый. Уазиты Зӕлинӕ, Хуасдзауты Алинӕ, Битъиты Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ.